Rabbi walau karihal musyrikun, walau karihal munafiqun, walau karihal kafirun. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Yang sama-sama kita hormati alena to malebbita Profesor Doktor Nur Syirwan, S.Pd., M.Pd. Makkutofaro fada ifakalebbi tomatoatta Bapak Lurah, tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh adat, ibu-ibu majelis taklim yang sempat hadir pada kesempatan ini, makkutofaro anak-anakku engkae hadere ri lalenna iye wettu mabbarakkae. Pertama-tama dan utama pada laoni mai patarakkai tanra sukkurutta lao ri sese arajanna Puang Allahu Ta'ala, nasaba engkata maddeppungeng ri lalenna iye wettu mabbarakkae, sikira-kira untuk rampei ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan addeppu-deppungetta ri lalenna iye wettu mabbarakkae mancaji bukti appojitta lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makkutofaro tenriallupai toi kiringkangngi salawa nennia passalama masse lao ri Nabikkeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi iya mancajie apattirowangeng. Nabi iya engka tiwi i rupa tauwe fole ri fattakafe'na akaferekengnge, nalao ri taja carilla-killanna asellengengnge. Tomatoa malebbikkeng, makkutofaro silessureng malebbi engkae pada rimasei ri Puang Allahu Ta'ala. Alhamdulillah, ri lalenna iye wettu mabbarakkae, engkaki pada maddeppungeng untuk simata peringatiwi hari kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Barakkuammengngi engkai pada irisseng madeceng Nabitta. Idi lapong tomatoa, makkutofaro idi anak-anakku. Jakkammina maladde'i irisseng faggolo'e dibanding Nabitta. Narekko irampe Ronaldo, Portugal. Narekko irampe Messi, Argentina. Hadirin yang berbahagia, jangan sampai iyaro manengnge maladde'i isseng dibanding Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Narimakkuannanaro, insyaallah, atettungekku riolota maneng de'to nametta. Narekko selesaina mabbicara fajatoni. Makkoro, Bu. Bettuanna ada, narekko iritai jadwal sempajatta, 5 meni menne, Bu. Naekiya engka kaedah. Ahadereketta ri lalenna iye wettu mabbarakkae mancaji bukti makkada parellunna engka irisseng Nabitta. Arissengnge ri sesena Nabitta wajib. Ma la yatimmul wajibu illa bihi fahuwa wajibun. Aga-aga de nasukku awajikengnge, sangadinna irisseng, sangadinna nasibawai iyaro sewa-sewae, iyaro sewa-sewa wajib. De namungkin irisseng yasengnge sempajang narekko de irisseng batena Nabitta massempajang. Oke, bahwa 7.15 menit itu sempajang, naekiya iye wettue nasaba massamangngi yasengnge maulid, de'to natuttu iadakan yasengnge maulid, maka kita bisa beranggapan bahwa tidak apa-apa. Jadi mohon maaf, Bu, narekko iyala wettu sempajatta tidak tepat waktu. Hadirin yang berbahagia, yang pertama di sini parellu irisseng, iyanaritu asenna Nabitta. Agaro akkattana natampu iyaro asenna Nabitta. Iyaro Nabitta ritellai Muhammad. Di dalam bahasa Arab, iyaro Muhammad silaingengngi narekko makkadaki Mahmud. Silaingengngi narekko makkadaki Ahmad. Aga pabbettuanna, hadirin yang berbahagia? Narekko makkadaki Mahmud, alenami ripoji, belum tentu mappoji. Jadi engka, narekko engka tau yaseng Mahmud, alena ripoji, belum tentu napoji iyaro tauwe. Itulah Mahmud. Iyatosi narekko makkadaki Hamid iyarega Ahmad, sibalekenna. Alena tosi bawang mappoji, naekiya belum tentu ripoji. Makkadani kallolota, cinta ditolak, Pajero bertindak. Artinya dukung bertindak. Aga bettuanna? Terkadang ipoji tauwe, naekiya de napojiki. Naekiya tosi Muhammad, hadirin yang berbahagia, akkoni irita makkada mappojiwi nennia ripojiwi. Nabitta mappoji ri umma'na nennia ripojiwi ri umma'na. Iyanaro yaseng Muhammad. Aga buktinna, hadirin yang berbahagia, napojiki Nabitta? Iyaro buktinna ri lalenna sejarah, aga kaminang nafikkiriki Nabitta ri wettu paccappa'na atongenna, yarega ri wettu ipamadanna, aga narampe Nabitta, "Ummati, ummati, ummati." Ummakku. Jaji iyaro narampe Nabitta, tania makkada benena, tania makkada anana'na, nekiya iyaro kaminang nanennengi Nabitta, "Ummati, ummakku. Maraga matu ummakku ri monri mateku, mateppe muiga iyarega nade. Nacceri muiga asellengengnge iyarega nade." Jadi iyaro, hadirin yang berbahagia, buktinna makkada Nabitta maladde'i nafoji umma'na. Makkutaparo Nabitta ifojiwi ri umma'na. Pertanyaan, maraga kira-kira ibu-ibu, bapak-bapak biku, aga tanranna pappojitta ri Nabitta? Engka muiga matu ri esso ri monri nangakuiki Nabitta umma'na? Jakkammeni baidi mangaku, pada toha maega rita makkakkuangnge, KTP-na ba selleng, ampe gedona tennya selleng. Uleng ramalangngi, subuh-subuh mufi, menunni ku tengngana lalengnge, nappita-pita. Nalebbirengngi waja paja'e nasekke'e. Tennya nasekke, rekke. Padahal wajib nasaba sogi. Nah, inilah hadirin yang berbahagia. Narimakkuannanaro mudah-mudahan ahadereketta ri lalenna iye wenni mabbarakka'e mancaji bukti pappojitta lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin sidang jamaah yang sama-sama dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, iyaro narekko meloki magguru yasengnge agama, tentu contoh kaminang parellu yaccueri iyanaritu Nabitta. Cara beragama yang harus kita contoh, iyanaritu ale malebbina to nasserie pammase nennia salamakeng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tomatoa malebbiku, ri lalenna yasengnge beragama, ri lalenna agamata asellengengnge, paling tidak engka tellu. Engka tellu tu unsur pokok daripada agama kita. Iyanaritu akidah, tentuang appassewwang, syariat, pakkasiatta, ibadata, kemudian yang ketiga akhlakul karimah, ampe-ampe kedota. Namaraga batena Nabitta ri lalenna iye tellue sewa-sewa. Maraga batena Nabitta mappassewwa. Maraga akidana Nabitta. Maraga pakkasianna Nabitta. Maraga ampe kedona Nabitta. Yang pertama, hadir yang berbahagia, ritujunna yasengnge appassewwang, tauhid, akidah, iyatu Nabitta tegas, materre. Makkeda narekko mateppe'i tauwe, de nawedding nacampuruki nasaba appadduang. Inna syirka la zulmun azim. Jangan sampai engka ri seseta makkeda mateppe'ka lao ri Puang Allahu Ta'ala, tetapi engka moto sompa-sompana laingnge. Jokkai akkibulu bellang, mellau. Jadi tania Puang Allahu Ta'ala makuasa, engka makuasa laingnge, itulah yang disebut mappaddua. Qul huwallahu ahad, puadai Muhammad, majeppu Puang Allahu Ta'ala seddimi. Jadi, iye parellu jolo bapak-bapak dan ibu-ibu ifakessingi. Jangan sampai icampuru'i iyaro akidata, appasewatta, nasaba keyakinan-keyakinan yang lain. Mabiasa tu engka kebiasaan-kebiasaan toriolota de nasicocok sibawa agama. De wakkada iya maneng de, nasaba engka to sicocok. Nah, di sini hadirin yang berbahagia, pada intinya de nawedding langsung ifassala ade-adena toriolota. Jangan sampai idi'mi anak monrie de isseng. Jadi inilah salah satu termasuk di As'adiyah kebiasaanna, tradisi keagamaannya, de nawedding langsung ifassala atteriolongengnge. Aga contona? Baca doa. Narekko engka siaji sellekku akkilalenna iyehe rongangnge, de namelo mabbaca doa, nakurangi dalle'na. Nah, aganna kira-kira salah? Narekko mabbaca doa tauwe, deceng. Fa aktsir min dzikri, famaigai nasaba Puang Allahu Ta'ala maddampe-rampe ri aleku, termasuk baca doa. Iyamitu salah, narekko makkadaki, de nassa baca doa narekko de gaga sokkona, salani. Narekko massokko matokki, mabbaca doa matokki, detto iyakini iyaro, silahkan. Nasaba majalona, yundangi Fa Imang, yundangi imang desata, marello doang, degaga naceppa-ceppa. Tapi ite keadaanna, ku sippo-sippo iyaro imatta, aja anu matedde'e talengngi. Iyana mafeca-fecae, Bu. Nasaba hadirin yang berbahagia, niatta untuk tuanai to poleta, untuk tuanai iyaro to mabbaca doangnge. Nah, inilah hadirin yang berbahagia. Sehingga detto tu nawedding kita terlalu menyalahkan. Nasaba memang tu iyaro tu riolota, narekko napagguruki yasengnge ade, singkat, padat, tetapi tidak jelas. Aja moppang, mate tindo'mu. Degaga kaitanna. Degaga bu kaitanna ero moppangnge sibawa mate indo'na tauwe, degaga. Tetapi magai bettuanna ada iyaro naccangnge aja moppang. Nasaba de ammani namakessing pappeneddimmu. De ammana namakessing ewa takkalemu nasaba moppanna tauwe. Iyaro makkeda matena indo'na ancamammi. Ancamang. Nasaba magi iyatu anana'e narekko yaccangngi, iyaro kaminang nitori indo'na. Mate tu indo'mu, metau ladde nana. Tacoba sige narekko engka makkeda, "Aja moppang, mate tu ambo'mu." Nulle biasa nata makkeda senni mate. Nasaba nacalla matokka. Jadi kenapa ibu yang menjadi ancaman? Nasaba iyaro kaminang natori anana'e. Nah, sehingga hadirin yang berbahagia, bettuanna ada narekko ita iyaro atteriolongetta, detu yamanenna makkeda sisala sibawa agamae. Sehingga de nawedding langsung ifassala, apalagi narekko makessingi, coco'i batena. Pappada toni hadereketta ri lalenna iyatu mabbarakkae, engkati tello, engkati sokko. Biasani aga makkekkuang naroba tauwe, Pak. Duina, dui meni natui. Ya, jadi iyanaro nakkalotte-lottengeng nanae, dui. Nasaba nakondisikang makkeda dui makkekkuangnge. Naulle satu waktu matu, QRIS meni bawa nati tauwe. Siaga-siaga mellau. Ada asenna iye kebiasaan. Essa mamaulitta narekko de gaga tellona, essa. Iyamitu nasala narekko makkedaki, "Ai, de nessa mauli'na Masjid Al Husain." Makkeda magai, de gaga tellona. Iyanaro salah. Iyaro salah atau bangsana iye. Engka tu iya male, ya. Engka maneng maknana hadirin yang berbahagia, termasuk iyaro malewe. Aga bettuanna iyaro malewe, nakabe-kabeaki makkeda jokka maneng ko mammaulu. Masa iya bawang tama iko rupa tauwe tama mammaulu. Engka maneng maknana hadirin yang berbahagia. Sekali lagi, de tu yamanenna atterolongetta sala ri sesena agama. Nah, itulah kebiasaan Rasulullah hadirin yang berbahagia. Sehingga parellui pakessingengi iyarehe atekatta teppe. Nasaba memang idi teppe'ta rupa tauwe yazidu wa yanqusu. Biasa tattamba, biasa to takkurang. Nah, persoalatta hadirin yang berbahagia, iyaro narekko napoleiki abala, tattamba-tamba si teppe'ta. Sebalikenna narekko natuju-tujuki deceng, samanna madodo-dodo si teppe'e. Nah, itulah sehingga farellu memang yasengnge tausiah, nasihat untuk simata pattette'i, bahkan untuk tambaiwi iyaro teppe'ta idi rupa tauwe. Terutama ri lalenna persoalanna yasengnge sejarahna Nabitta. Hadirin sidang jamaah yang sama-sama dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang kedua, maraga tosi batena Nabitta makkasiwiyang ibadah syariat. Kebetulan jurusan saya adalah syariat. Nah, aga hadirin yang berbahagia wedding disimpulkan ri lalenna abiasangenna Nabitta ri tujunna yasengnge pakkasiang, makkeda iyaro Nabitta ri lalenna yasengnge pakkasiang, ibadah itu tidak menyulitkan. Engka maneng keringanan-keringananna ri lalenna agamae. Pappadani makkekkuangnge, nulle engkana tau masessa makkeda magi de'pa yassempajang. Tetapi narekko itai keringananna agamae, engka pappelalona yasengnge agama. Salah satu di antaranya adalah masyakka atau kesulitan itu weddissa narekko de'to simata makkututtuki ro. Wenni fema tallamba siki massempajang, wenni fema terlambat siki. Tennyana kesulitan asenna. Oleh sebab itu, ri lalenna yasengnge pakkasiang, bettuanna ada hadir yang berbahagia, de' nawedding ifassai aleta. Agamata nallomo-lomoakki, yuridullahu bikumul yusra. Iyaro Puang Allahu Ta'ala engkai simata nakkelori alomo-lomongangnge. Aga contona? Narekko de' yulle massempajang tettong, assempajang tudakki. Iyanaro yaseng allomo-lomongeng. Narekko de' yulle majjenne, attayammekki. Narekko de' siyulle tudang massempajang, assempajang lewuki, Bu. Nasaba nulle engka lasata, de' nahayulle tudang, assempajang lewuki. Narekko de' yulle massempajang lewu, watakkaleta, iyaro fakkitatta, gerakan, hanya gerakan mata, nasaba de' nayulle kedo-kedo. Naikia namuni gerakan mata de' to nayullei, berarti agani, Bu? Idi naisempajangi. Aja kammena, iya mani to melo tama ri lalenna iye masiji'e, idi mani sempajangi. Nauzubillah. Oleh sebab itu, inilah yang perlu kita perhatikan. Aja kammena engka tau malasa gara-gara fakkasiang, itu tidak dikehendaki di dalam agama. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Sehingga di dalam sejarah Nabi, engka tellu sahabat mangolo. Tinya to seng sibawakku tellu pole sengka tinya to. Samangka to kallolo karo. Engka tellu sahabat mangolo ri Nabitta. Makkedai iyahe seddie, "E surona Puang Allahu Ta'ala, lo tuttuna iya bawa massempajang. Mappammula ele lettu wenni, ele sifemeng sempajang balo pegau." Iya tosi ceddie makkeda, "E surona Puang Allahu Ta'ala, iya tosi lo tuttuka mappuasa, esso-esso mappuasaka matteru-teru." Iya tosi ceddie makkeda, "E surona Puang Allahu Ta'ala, iya dena ulo mabbene, ceka mabbene, lo tuttu mana bawang attabattul, makkallolo." Nah, aga naseng Nabitta, hadirin yang berbahagia, mendengarkan tiga sahabat ini, makkeda, "De' to nappakketu agamae. Iya massempajakka, istirahat matokka. Iya mappuasaka, buka matokka. Na iya mabbene matokka, engka mato anakku." Jadi inilah hadirin yang berbahagia. Maksudnya, tacoba sige mita iyarahe kehidupatta e, de'tu naellorekki iyaro agamae isussai aleta. Al-masyaqqah tajlibut taisir. Iyaro yasengnge kesulitan, iyaro yasengnge sussa mendatangkan napolei yasengnge allomo-lomongeng ri lalenna agama. Ebara ijokkaki Makassar, Bone, Makassar. Weddikki majjama kasar. Itulah kemudahan di dalam agama. Aga yaseng jama kasar, ifasijama'i sempajang mangaribi, issa, loro, assara. Narekko subuh, Bu, ifasijama duha. Tennyani ifasijama sennero, ifasijemmu. Ya, jadi narekko engka anakta massempajang tette 7, weh, rajinna je nana iye massempajang duha, sisenna kunnui makkeda tennyana sempajang duha na megau. Sempajang subuh ele-kele. Ya, jadi salat subuh itu tidak ada. De' gaga jama'na. Kemudian kasrah, meringkas. Salat kasar empat menjadi dua, tiga menjadi satu setengah, Bu. Iya, de' narafiki baroko. De' gaga kasrana sempajang tellunrakangnge. De' to gaga kasrana sempajang duanrakangnge. Yang hanya bisa dikasra adalah salat duhur, asar, dan isya. Nah, ini ri lalenna agamae. Tentu ri lalenna contoh-contohna iyaro kitta-kittae ilolongengngi bangsana iye. Nah, ekiya sebenarnya hadirin yang berbahagia, parellu to yita makkekkuangnge. Jadi iyaro yasengnge menjama salat, tania tu nasaba perjalanan bawang. Nah, ekiya menjama salat itu alasannya, illatnya itu karena masyakkah, kesulitan. Jadi narekko engka situasi kondisi pada-padanna, engka taupa berprofesi sebagai dottoro ahli bedah. Nainappa iyaro jadwal operasinna mappammula tette 5 rawengnge, iyapa naselesai tette 8 isya. Pertanyaanna, Pak, weddigga mappasijama iyare dottoro? Iyapa napapole mangaribie ri monrinna issae. Jamak takhir. Biasa seperti itu, dan jawaban ulama kita apa, hadirin yang berbahagia? Wedding. Nasaba dena mungkin nafoloni iyaro, nabedani iyaro bebbuana tauwe, tappa moniwi masiji'e wettunna mangaribie, Allahu Akbar, Allahu Akbar, tappa makkedai lapong dottoro, isoma dulu. Istirahat, sholat, makan. Nah, tappue-pueni je'na bebbuana tauwe. De nawedding isalai. Nasaba nyawa iye. Bettuanna ada iyaro yasengnge operasi, kerjakan secepat mungkin. Aja nasaba persoalan-persoalan lain, termasuk di sini ibadah. Nah, sehingga ulama kita membolehkan menjamak salat nasaba keadaan seperti ini. Fakkutanana selanjutnya, kasus selanjutnya, Bu. Iyaro bottingnge wedding toga mappasijama, terutama idi botting makkunraiye, gara-gara make up. Maraga tosi kasusna. Iyaro bottingnge mappammula tudang purana kawing tette 10, iyamani nasalasai tette 5 rawengnge. Pertanyaanna, weddigani fasijama iyare bottingnge, terutama botting makkunrai di burane? Itu gak persoalan. Nasaba de tu yang make up. Iyaro mappapute. Nah, iyana masoli, Bu. Iya masoli. Idi burane, namu kafang iteddu refeki, iteddu seleki makkeda, "Kawinno, kawinno." Ai, jokkaki, namu de yajjulu mata. Ku makkunraiye, mappammula subuh napersiapkan iyaro, ya, gayana, make up-na. Sehingga dena mungkin majjenne. Narekko loro melo majjenne, lolloi make up e, labe 10 juta, 20 juta. Jadi pertanyaanna, weddigga iyehe botting makkunraiye nafasijama lorona matufi narekko assarai? Nah, itu kalau seperti ini persoalan. De napappada denre iyaro dottoro'e nasaba nyawa, iya tosi persoalanna iyehe bottingnge, iya, make up. Kutaneki, Bu, weddigga kira-kira iyaro makkunraiye de na make up ku bottingngi? Wedding. Pakkeniro, Bu. Kumakkuiro namuni majjenne'i jaji to. Tapi persoalanna de kapang nalo anatta, indo'na mi kapang melo. Makkeda magai, salah satu alasan kenapa ada make up. Makkeda barakkuammengngi Ustaz, de nakala cantikki tamu undangangnge. Wah, melo metto cantik. Nasaba yakkutanang ammai makkeda tegi bottingnge. Aro bottingnge maka mummu meni rita. Nah, jadi dengan alasan seperti ini, dan ulama kita tadi menjelaskan, makkeda yang penting de to nakkututturo, nasaba sisemmi botting tauwe, ulama kita ada yang membolehkan pasijama'ni matu loro assara pong fegau. Daripada de massempajang, daripada de nassempajang, melo ittahang supaya de nabatal jenne'na, yullege kira-kira, Bu? De nabatal jenne'ta. Ya, jadi majjenne metoni sebelum make up subuh. Narekko yulle tahangi, wedding sama sempajakki loro tanpa berwudu lagi. Tetapi iyaro biasae de nulle tahangi. Majjama togi sibawa tauwe, yarega ada angin yang keluar. Nah, oleh sebab itu, ini solusi dari ulama kita. Yang penting de nakkututturo. Nah, inilah hadirin yang berbahagia. Maksudnya, iyaro agamata nakkeloriki yasengnge allomo-lomoang. Narekko engka tau botting paru, nainappa masussa uwaiye, meloni cemme, naekiya masussa uwaiye, di dalam agama kita wedding sa mattayammeng. Maka begitu carana Ustaz mattayammeng, magguling-guling ga ku lalenna kessi'e. Wah, de napakero. De nagguling-guling. Naekiya pappada sa mattayammeng narekko de gaga uwai. Melo massempajang tau. Nah, itu hadirin yang berbahagia, yang penting itu dalam kondisi darurat. Engka yaseng darurat ri lalenna agamae. Kaedahnya ad-daruratu tubihul mahzurat. Iyaro yasengnge darurat nakkelori yasengnge pembolehan terhadap hal-hal yang dilarang. Kemudian yang terakhir, hadirin yang berbahagia, dan yang paling penting, paling tidak engka wedding ilaloang ri lalenna iyatu mabbarakkae, ampe kedona Nabitta. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak. Jadi, iyatu Nabitta iutusu'i nasempurnakan yasengnge ampe kedo. Nah, Rasulullah sebagai uswatun hasanah. Iyaro Nabitta, de napasilengengngi to sellengnge, yarega de naselleng. Ketosi idi biasa fasilengeng. Narekko mitaki to tennia selleng, maderri makkedaki, "Ih, najis." De nawedding. Nasaba engka yaseng ukhuwah insaniyah. Assilessuretta sesama manusia. Tania bawa ukhuwah Islamiyah. Naekiya ukhuwah insaniyah. Hadirin yang berbahagia, aga ampe kedona Nabitta, mega ampe kedona Nabitta. Naekiya ri lalenna iyatu mabbarakkae meloka rampengekki ampe kedona Nabitta dua sifat Rasulullah. Pada toha narampe Imam Ja'far Al-Barazanji ri lalenna Barasanjie. Iyatu Barasanjie tania to maja ya, nasaba mohon maaf engka tatu de nalo mabbarasanji. Narekko engka tau de namelo mabbarasanji, Pak, tatanai makkeda aganna sala barasanji. Tasuro jolo bacai. Jakkamina de namalengngo bacana, mitaumi isuro mabbaca barasanji. Narekko pole nissengi baca barasanjie, tasuro bettuangi. Bettuangi sige. Narekko nabettuangini, Pak, tatanaini makkeda tegae sala. Ini persoalan kita sekarang. Nah, di dalam kitab Barasanji, tradisi kita, di dalam pasal 14 disebutkan, "Wa kana sallallahu alaihi wasallam syadidal haya'i wat tawadu." Engkai maro ale malebbina, tumesserie pammase nennia asalamakeng, Maga sifa'na Nabitta? Syadidal haya'i, matanre siri. Wattawadu, maraja mappakatuna ale. Coba iyanahe bawang dua sifa'na Nabitta ifalallusu, hadirin yang berbahagia. Kita terapkan di dalam kehidupan kita. Syadidal haya'i, matanre siri. Ipahamana tu, Bu? Aga yaseng siri? Narekko engka tau de'gaga sirina, aga ni yasengnge? Apa siri-siri? Makurang siri. Tetapi hadirin yang berbahagia, engkaga iyaro siri ipahangnge sicocok, situru sibawa siri nakkelori agamae? Nasaba memang agamata al-haya'u minal iman. Iyaro Nabitta matanre siri. Naekiya idi makkekkuangnge, terutama kita orang Bugis, terkadang isala bettuangi yasengnge siri. Masekkang engka tau itanai makkeda, "Magi mugajang iyanu?" Makkeda, "Nafakasirika." Sengkang engka tau sibangkungi kuri Pertamina. Nasaba iya ceddie denne melo antri, maceni petugase. Melo sibangkungi. Engka toharo kesempatanna mala bangku, Pak, pada engka maneng ta bangkun. Kenapa itu terjadi, hadirin yang berbahagia? Terkadang alasan kita nafakasirika. Jadi narekko mappakkue, hadirin yang berbahagia, itu artinya tania siri nakkelori agamae. Aga tosi pale siri nakkelori agamae? Siri nakkelori agamae, masiriki narekko de namakessing ampe kedota. Masiriki narekko de namakessing baca koratta. Jakkamena engka tomatoa ikala lancar baca koranna ku anakna. Masiriki. Masiriki terutama yang ketiga ini. Malampe umuru'e nalekki Puang Allahu Ta'ala, namadodong amala'e. Iyana tau kaminang macilaka, naseng Nabi. Man tala umuruhu wa sa'a amaluhu. Nigi-nigi tau malampe umuru yalengngi ri Puang Allahu Ta'ala, napa de maja. Banni matu fabbangnge makkandang mufi. Nauzubillah. Mayyongka mufi. Issega, Bu, aga mayyongka? Aku kampokku Soppeng, mabiasa ro mayyongka. Itu wisseng makkeda pekku bicara. Nakia iya tosiro kebiasaanna tomatoe. Terutama makkunrai biasa. Kurang seddi, kurang seddi. Aga itu kurang seddi? Meloi mayongka. Itu permainannya sama dengan matteris kayaknya. Narekko iyare permainangnge nahalangi bateta beribadah, itu sudah salah. Yarega megangngi ni cule-cule na pakkasiangnge, parluni masiri. Itulah siri ri lalenna agamae. Masiriki narekko iyala agaganna tauwe. Maka kuangnge napita-fitan. Padahal engka pappasenna tomatoatta kajola liddo. Niga si umuru? Degaga si umuru. Aga pappasenna kajola liddo? Makkedai, aja muala aju dipasanre narekko tania iko pasanrei. Itu sungguh luar biasa. Aja muala aju ritebbang narekko tania iko tebbang. Persoalanna makkekkuangnge tennia na aju nala, tanah. Nafalebbiwi ukuranna, makkara-kara. Persoalanna makkekkuangnge, narekko ase nataneng, terkadang napoliang lisu coklat. Pekkugi carana? Engka yala kasi coklatna, sikaru dua karu. Anrasani anana nasaba meloi pabbene. Kurang siwampanai. Jadi tennia na makkekkuangnge mala aju ritebbang, tetapi tanana hanala. Nah, inilah parelluki masiri. Ya maneng naro anu yalai matti ri esso ri monri, pataggala-galaki ri olona Puang Allah Ta'ala. Wattawadu. Maraja mappakatuna ale, tawadu, rendah diri. Jadi dena wedding irita mariase aleta. Pada-pada maneng muatu kedudukatta ri olona Puang Allah Ta'ala. Inna akramakum indallahi atqakum. Majeppu tau kaminang malebbi e ri sesena Puang Allah Ta'ala, ri sesemu tu mennang, tau kaminang mateppe e. Jadi tenia pangka, tenia jabatan, tetapi to mateppe. Jangan sampai engka jabatan nalekki naamanahkan kita we isussai padatta rupa tau. Mohon maaf, degaga singgung ya, tapi contohnya ini nasaba saya juga dari petani. Nappi mancaji ketua kelompok tani, Bu. Nasubbuni fufu'e. Narekko sikamponna melo melli fufu, degaga. Tetapi narekko keluargana melo mala fufu, engka. Nauzubillah. De tentu teppu, Bu. Iya. Hadirin yang berbahagia, jadi iyana yasengnge nasussai padanna rupa tau. Padahal sesungguhnya agi-agi jabatan nalekki Puang Allahu Ta'ala, iyaro wedding ipake mappedeceng lao ri padatta rupa tau. Bettuanna ada, aja isussai. Narekko melo mello tanda tangan tauwe, ilomoi. Namu ku tengnganaki lalengnge. Mello tanda tangan kuro dosenna, talomongeng mahasiswae, taggala-gala mani. Narekko pale de'gaga meja, nasaba ku tengngana lalengnge melo yale tanda tangan, tasuro mani bawang mabboko mahasiswae, abbokoko, kaka lekke'mu mattanda tangan. Iyaro yasenna lomo-lomongeng tauwe padanna rupa tau. Jadi aja tasussai. Hadirin sidang jamaah yang sama-sama diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, terakhir, sebelum saya tutup ceramah ini, melokka mappaseng lao ri pada idi maneng. Pada toha pappasenna Nabitta lao ri benena Aisyah. Jadi iyahe yaseng, Bu, fake-fake Nabi. Aga pappasenna Nabitta lao ri benena? Makkedai Nabitta, "E Aisyah, aja mumatinro ri seddie wenni narekko yang pertama, de'pa mupatemme'i akorang. Yang kedua, e Aisyah, aja mumatinro ri seddie wenni narekko de'pa mulolongengngi asalamakenna sininna nabi-nabi. Matellunna, e Aisyah, aja mumatinro ri seddie wenni narekko de' mulolongengngi parello doanna asalamakenna sininna rupa tauwe. Maeppana, e Aisyah, aja mumatinro ri seddie wenni narekko de'pa mupapole yasengnge pakkasiang hajji nennia umrah." Ri wettu nangkelengana pappasenna iye Nabitta, pangulutta Aisyah takkajenne. Makkeda, "E surona Puang Allahu Ta'ala, niga nakira-kira mullei patemme'i akorangnge siwenni? Nulle subuni de'pa natemme." Sedangkan ramalanna wekka siaga temme, Bu? Alhamdulillah. 30 pi geso natemme, Ustaz. Berarti de'gaga tabaca, Bu. Temme felengnge, de' natemme baca Quran. Niga namulle lolongengngi asalamakenna nabi-nabie, pasalama'na sininna rupa tauwe, niga namulle pahole yasengnge umrah nennia haji? Makkedai mappebali Nabitta, "E Aisyah, bacai Qul huwallahu ahad wekka tellu. Pada-padani tu narekko mupatemme'i akorang." Jaji, Bu, Pak, narekko meloki matinro, sebelum kita berbaring, tabaca iyaro Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan. Wekka tellu. Kemudian yang kedua, Aisyah, bacai salawat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Mulolongengngi itu riona yamanenna nabi-nabi. Yang ketiga, Aisyah, bacai, Allahumma ghafir lil muslimina wal muslimat, wal mu'minina wal mu'minat, al ahya'i minhum wal amwat, innaka samiun qaribun mujibud da'wat. Mulolongengngi itu addampenna yamanenna rupa tauwe. Yang keempat, Aisyah, bacai subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Pada-padani tu narekko mufegau'i fakkasiang umrah nennia hajji. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Terima kasih kepada seluruh panitia, lebih-lebih pa Anre Gurutta Profesor Doktor Nur Syirwan, S.Pd., M.Pd., atas undangannya kepada kami, dan mohon maaf segala kekurangan yang kami sampaikan. Seluruh kebenarannya datangnya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, nennia narekko engka tassalang itu keluar daripada diri kami pribadi. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq was sa'adah. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.